Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala dengan anugerah dan hidayah Allah sehingga kita bisa melanjutkan pengajian-pengajian kita yang telah lalu dalam keadaan sehat walafiat, alhamdulillah. Kitab Ta'lim Muta'allim pada halaman yang kelima. Tidak seorang pun yang meragukan kemuliaan ilmu pengetahuan. Jadi ilmu pengetahuan itu mulia. Karena itu khusus dimiliki umat manusia. Nah, jadi ilmu manusia itu dimiliki oleh umat manusia aja. Yang lain kada, binatang kada, jin kada, ya kah? Adapun selain ilmu itu bisa dimiliki manusia dan bisa juga dimiliki binatang seperti berani, kuat, pemurah, kasih sayang, dan lain sebagainya selain ilmu. Dengan ilmu pengetahuan, Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat Nabi Adam alaihissalam. Ujar malaikat, "Ya Allah, kanapa pian ciptaakan manusia?" Ujar Allah Ta'ala, "Aku handak memberikan ilmu lawan inya." "Wa 'allamal Adamal asma'a kullaha. Summa arada 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'iha." Ujar Allah, "Aku melajari manusia itu dengan ilmu-ilmu." Tentunya malaikat ini, "Kurang apa kami, ya Allah? Kami mensucikanmu, kami memujimu, kami bertasbih kepadamu, kami tunduk lawan perintahmu. Untuk apa kau cipta manusia?" Ujar Allah, "Untuk aku lajari ilmu. Aku lajari nama-nama asma. Kullaha, semunyaan asma aku lajari." Ujar Tuhan lawan malaikat, "Tahulah ikam asma?" Kada tahu. "Anbi'uni bi asma'iha. Habarkan lawan aku akan asma-asma tersebut." Ujar malaikat, "Ulun kada tahu." Kenapa? Karena tidak diajarkan Tuhan. Sedangkan Nabi Adam dan manusia-manusia itu dilajarkan akan nama-nama, nah, asma. Maka dengan ilmu itulah Allah angkat derajat manusia tersebut. Dengan ilmu pengetahuan, Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat Nabi Adam alaihi salam di atas para malaikat. Itu karena ilmu, ilmu kan. Oleh karena itu, malaikat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sujud. Nah, sujud di sini artinya hormat. Di dalam kitab itu dikatakan al-inhina'u bir ra's, tunduk kepala. Nah, itu sujudnya malaikat. Modelnya malaikat itu menundukakan kepala lawan Nabi Adam. Sujud, sujudnya bukan sujud nang kaya kita nang sumbahyang tu lain. Tapi sujud di situ maksudnya hormat. Ujar Allah Ta'ala, "Ikam usjudu li Adam." Artinya hormati Adam. Hormati Nabi Adam. Lalu mereka menghormati dengan cara disuruh Allah Ta'ala menundukakan kepala, tunduk semunyaan kepala. Illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Ujar iblis, "Apa aku tunduk hormat lawan Adam ini diciptakan dari tanah? Khalaqtahu min narin wa khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Pian ciptaakan ulun, ya Allah, daripada api dan Adam daripada tanah. Mulia ulun. Nah, sombong. Ujar ulama, Iblis kada melihat nur Nabi Muhammad nang ada di dalam diri Nabi Adam, jadi kada kawa sujudnya. Maka inya melihat nur Nabi Muhammad ada di situ, niscaya akan sujud jua, akan hormat jua. Sedangkan malaikat dibukaakan, ini orang mengandung nur nang paling mulia. Nah, sehingga diperintahkan. Jadi diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Ilmu itu sangat mulia karena ia sebagai wasilah atau perantara untuk bertakwa. Jadi kada kawa orang bertakwa kecuali dengan ilmu. Ilmu agama tentunya kan. Orang handak menjabat, ada ilmu tentang cara menjabat. Orang menjahit, ada ilmu supaya bagus dan benar jahitannya. Ya kah? Orang memimpin, ada ilmu tentang kepemimpinan yang bagus. Amun dijadikan pimpinan orang bungul, hancur negara, ya kah? Kampung hancur, ya kah? Hancur. Betukangan, ada ilmu tukang. Kada semunyaan bisi kan. Nah, itu. Baca kitab, ada ilmu nahu sorofnya. Itu ilmu. Jadi sangat luas ilmu itu. Mulianya seseorang dengan ilmu. Nah. Jadi kada kawa sampai mencapai derajat takwa kecuali dengan ilmu. Wasilah atau perantara untuk takwa dengan ilmu. Ia sebagai wasilah atau perantara untuk bertakwa. Dengan takwa inilah manusia menerima kedudukan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Tuhan, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang nang paling mulia di sisiku adalah orang nang bertakwa. Bukan orang nang bisi nasab paling bagus, bukan orang nang paling banyak hartanya, bukan nang paling bungas muhanya, bukan nang paling jagau, bukan nang paling macam-macam aja. Dengan takwa, takwa. Itu. Dengan takwa inilah manusia menerima kedudukan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kebahagiaan abadi. Nah, sebagaimana dikatakan Muhammad bin Hasan bin Abdullah di dalam syairnya, "Belajarlah, sebab ilmu adalah penghias bagi pemiliknya." Nah, belajarlah engkau ilmu, karena ilmu itu menjadi penghias bagi pemiliknya. Orang ahli ilmu nyaman kan dilihat. Kaya Gus Sekumpul tuh kan, orang ahli ilmu sidin nyaman dilihatnya. Berabut orang melihatnya. Nah, itu. Karena ilmunya tinggi, ilmunya mumpuni. Ada jua orang bisi ilmu musik, ya kah? Nang katuju di musik, katuju melihat, wah, ini hebat ya musiknya aja, luar biasa. Bahkan tetangis-tangis kadang orang mendengarakan musik nang mainannya ngitu. Nah, ya kah? Anggap main gitar inya harat, karena inya bisi ilmu musik, ilmu. Nyaman orang mendengar, katuju orang. Bila lagunya sedih, titik banyu mata, ya kah? Nah, itu tah. Ilmu, ilmu. Ini ilmu dunia hanyar, apalagi ilmu akhirat. Wah, luar biasa. Belajarlah, sebab ilmu adalah penghias bagi pemiliknya. Nah, khususnya ilmu agama nah. Ilmu agama ini menjadi penghias bagi pemiliknya. Dan keutamaan serta alamat tiap hal yang terpuji. Itu ilmu. Jadi amun sudah ada ilmu itu dikawanakan lawan iman pulang. Jadi ilmu dikawanakan lawan iman. Pas tuh sudah tuh. Ilmunya ada, imannya ada, maka sampailah ia kepada yang namanya takwa. Nah, itu. Amun ilmunya kadada, kada kawa. Amun imannya aja ada, ilmunya kadada, kada kawa jua. Jadi harus ada kedua-duanya. Ilmu dan iman harus bersatu. Dan keutamaan serta alamat setiap hal yang terpuji. Jadikanlah hari-hari engkau untuk menambah ilmu. Nah, jar sidin nah, hari-hari engkau tu nah jadikan untuk menambah ilmu. Dan berenanglah di lautan ilmu yang berguna. Nya ilmu ada jua nang kada baguna kan. Ilmu cara menipu urang, membunguli urang, ada jua ilmunya, ya kah? Nang kaya satu dipadahkan tiga, kan, dan sebagainya. Itu ilmu membunguli urang namanya. Nang kaya buhan proyek tuh misalnya, ya kah, buhan proyek dapat apa, proyek jalan, maaspal jalan. Kesepakatan di dalam tanda tangan adalah 5 sentimeter. Eh, tataunya diaspalnya 2 sentimeter aja. Nah, ini ngarannya ilmu membunguli ngarannya. Haram hasilnya. Haram hasilnya. Nah, tamakana haram. Besinya menurut janjinya, misalnya beulah jembatan, nah, proyek jembatan. Bisi proyek jembatan. Besinya besi 16. Lalu dipakainya besi nang 12 saja. Nah, ini temakan hak orang banyak ngarannya. Bukan hak pemerintah, hak orang banyak. Karena jalanan, jembatan itu daripada kita bayar pajak dan sebagainya kan. Jadi inya takakat, tamakan harta orang banyak. Dikiranya beujung. Memang secara kalkulasi dunianya beujung. Iya kah? Asalnya besi 16 misalnya harganya 20.000, dipakaiakan menjadi besi 12 saja atau 10. 10.000. Nah, 10.000 masuk ke kantong. 10.000 kali sejuta, banyak banar. Maka tamakan duit haram inya nang itu. Nah, itu duit haram. Kada merasa inya duit haram. Kenapa? Karena sudah mendarah daging. Nang kaya itu pang gawiannya dah. Maaspalakan jalan nang kaya itu jua dikuranginya lah kadarnya. Nah, itu. Kenapa? Karena inya kada beilmu. Mungkin tahu aja inya ngitu kada boleh, cuma dikalahkan oleh nafsunya. Belajarlah ilmu agama, karena ia ilmu yang paling utama untuk membimbing menuju kebaikan. Kebaikan dunia akhirat, kebaikan dunia akhirat, ilmu agama. Ketakwaan dan ilmu yang paling lurus untuk dipelajari. Dialah ilmu yang menunjukkan kepada jalan yang lurus, jalan penunjuk, jalan yang lurus, jalan penunjuk. Ia bagaikan bintang yang dapat menyelamatkan manusia dari segala kesulitan. Ya kah? Menjadi bintang modelnya tuh. Menjadi, ya, menjadi pembimbing lah ilmu. Ujar ilmu boleh, gawi. Ujar ilmu kada boleh, kada digawi. Ujar ilmu ini bagus, digawi. Ujar ilmu kada bagus, kada digawi. Nah, ilmu kan. Orang tuh handak bacabur di sungai, ada buaya aja ganal di sini, mestinya kada mau bacabur karena ada bahayanya. Tapi amun kada tahu bacabur, eh, dimakan buaya akhirnya kan. Nah, jadi sidin di awal-awal kitab ini membicarakan tentang keutamaan ilmu supaya kita cangkal nuntut ilmu. Supaya cangkal. Inya bila cangkal badadangar. Bila badadangar, mendangar. Bila mendangar, tahu. Nah, sedikit banyaknya kan, sedikit banyaknya orang badadangar tuh tahu di ilmu. Oh, ini boleh lah, ini kada boleh lah. Oh, ini baik lah, oh, ini kada baik lah. Nah, kan kaya itu tuh. Jadi ada saatnya kita nuntut gawian, ada saatnya kita nuntut ibadah, ada saatnya kita nuntut ilmu untuk bedadangar. Gasan kita lo nah iyanya, hanya gasan anak bini kita. Nah, itu ilmu agama, nah, ilmu agama. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diutus Allah Ta'ala untuk mengajar ilmu agama. "Inni bu'istu mu'allima," ujar Nabi. "Wahai umatku, wahai sahabatku, sesungguhnya aku diutus oleh Allah Ta'ala ke dunia ini untuk melajari ilmu agama." Nah, untuk melajari ilmu agama. "Inni bu'istu mu'allima." Nah. Kenapa? Karena ilmu itu bisa menyelamatakan, bisa menyelamatakan. Ilmu yang baik bisa menyelamatakan. Oleh karena itu, orang yang ahli ilmu agama dan bersifat wara lebih berat bagi setan daripada penggoda 1000 orang ahli ibadah. Nah, jar sidin, iblis nang itu tangalih menggoda orang nang seikung orang ahli ilmu wara dibandingkan orang nang ahli ibadah 1000 ikung. Ini 1000 ikung inya beribadah nah, cuma ilmunya kada tapian ada. Kada beilmu tuh kada kawa dipander sudah. Ibadahnya gin salah, ya kah? Karena inya kada beilmu. Nah, itu. Makanya kita wajib nuntut ilmu. Bila kita adalah kada bisa cara bewudu, belajar lawan nang bisa. Jangan supan. Dikira bakantut, gamat aja kantutnya aja. Kukira bulih aja kam ja kada batal aja. Sekalinya batal jua lah. Kukira nang nyaring aja bakantutnya itu nang batal aja. Nah kan, karena kada belajar. Jadi kadada alasan untuk supan nuntut ilmu itu kadada, biar tuha sudah, biar wajib. Tampulu masih hidup. Sayangi diri kita masing-masing dengan cara ilmu. Nah. Anu sudah tuha kam, aku ni umur ja handak ai belajar mengaji, cuma supan kam, nang kaya apa yo nang, nah kada kawa. Harus hilang supannya. Ya belajar lawan nang siapa nang kita katuju. Itu nyaman lawan nang itu nah. Iya. Lajari aku mengaji, lajari aku baudu nang bujur. Napa nang menjadi sahnya, napa nang menjadi membatalakannya, napa rukunnya, napa syaratnya, sumbahyang nang kaya apa, baca Fatihah nang bujur nang kaya apa, iya kah? Baca Fatihah nang bujur nang kaya apa, baca Quran nang bujur nang kaya apa, cara mengucapkan huruf-huruf Quran itu nang kaya apa, nah itu ditalkin. Belajar, kada belajar ya kada kawa. Makanya kaidahnya, ujar ulun di majelis tuh, di majelis bahasa Arab. Ulun tuh ada majelis bahasa Arab. Ya rencana tahun di hadap nih nah, diulah pesantren kecil-kecilan. Jadi bubuhannya tuh dididik. Ibarat nasi tuh disuapi ke muntungnya nah. Nah, banganga muntung nyawa. Mun sudah banganga muntung nyawa tuh kan, insya Allah kanyang dah. Ibarat orang makan nasi itu, nasinya dimasakakan, iwaknya dimasakakan, nasinya disuapakan ke muntung. Saut nang kaya itu, saut kada bisa, terlalu banar kan. Jar ulun kaidahnya, ana astati li'anni ata'allam. Aku bisa karena aku belajar. Aku bisa karena aku belajar. Aku belajar jua kam, cuma kada bisa aja. Artinya belajar kada bujur. Iya kah? Kam belajar lah, belajar ai. Bisa lah kada. Berarti kam kada bujur belajarnya. Bisa inya kada bujur belajarnya, bisa gurunya kada bujur melajarinya. Nah, bisa tak? Iya kah? Bisa. Kada bujur gurunya melajari, asal melajari ha. Asal gugurakan kewajiban aja. Nah, ngaran asal tuh asal aja sudah. Kada bagus jadinya, ya kah? Nang kaya kuah tuh macam-macam, ada nang masin, ada nang hambar, ada nang nyaman, ada nang kada nyaman. Asal bakuah ha makan, nyaman lah. Lain jua sesuapan nang nyaman lawan kada tuh, ya kah? Bah, nyaman nih ja kuahnya ja, nambah pang lagi. Wah kan. Napa nyawa kada habis makan? Kada nyaman. Iya kah? Kada nyaman. Itu alasannya. Napa nyawa batambah? Nyaman kam ja. Nah, itu ciri. Makanya orang makan di warung tuh lah, belum anu lagi, belum habis lagi anu nasi tambahan ja, karena nyaman masakannya. Ning ini kenapa nya kada habis ja, handak nasi tambahan, ini kada habis handak nasi tambahan. Kenapa ya? Kada nyaman. Nah, kada nyaman gitu. Yasal tadi. Nah, itu. Ya, kita punya kaidah, ana astati li'anni adrus. Aku bisa karena aku belajar. Aku bisa karena aku belajar. Bila inya bapadah, aku sudah belajar, kenapa aku kada bisa? Artinya ikam belajarnya kada bujur. Kada bujur belajarnya. Nyatanya kada bisa karena ikam kada bujur. Coba bujur belajarnya, bisa. Nah, bisa. Nah, itu tah. Nah, jadi kita nang kaya itu modelnya belajarnya sampai bisa, sampai bisa. Ujar nang siapa? Ujar Pangeran Antasari, waja sampai kaputing. Antasari kah Hasan Basri kah, Pak RT? Waja sampai kaputing dah. Sama aja kalau leh. Sama aja di sini. Waja sampai kaputing. Artinya kada ampih kecuali dapat. Kada ampih berjuang mengusir penjajah dari Indonesia kecuali merdeka sudah. Dalas mati tarus saja berjuang. Nah, urang bahari itu biar. Ngini amun musuhnya papadaan seorang jua nang kaya apa? Kada kawa ya kah musuh dalam selimut? Aku akan memajukan masyarakatku ja, padahal mengeramput, padahal menipu, padahal macam-macam lah. Nah, itu Indonesia wahini. Cuma asal kita kawa makan, asal kawa makan, kawa beribadah, udah selesai kita orang beriman dah. Makan kawa lancar, iya kah? Duit ada aja handak belanja, anu, mbah itu beribadah lancar ya udah am. Itu sudah nyaman banar sudah hidup nang itu tah. Kada usah memikiri nang pemerintah korupsi, pemerintah kada jujur, liatakannya inya di akhirat kena menanggung, kelihatan kena kita menyaksiakan, menyaksiakan berataan. Kada gagampangan biar amanah, kada gagampangan amanah. Demi Al-Quran, ya kalau orang menjabat tuh nah, mun RT kada ya kalau kada disumpah. Nah, kaya buhan nang bupati, buhan wali kota, buhan nang menteri, buhan presiden, gubernur kan disumpah tuh, demi Allah, aku bersumpah untuk menjalankan tugas sebaik-baiknya. Kada buhan nang pejabat aja, buhan nang polisi, buhan tentara, buhan jaksa. Ternyata menyimpang daripada sumpahnya. Nah, ini berat tanggungnya. Bisa dikatakan kada kawa diampuni dosanya. Kenapa? Karena berhubungan lawan orang banyak. Masyarakat banyak nih nah kan. Nah, itu bisa dikatakan kada kawa diampuni dosanya. Itu dosa paling besar. Itu orang nang malam isuk, malam nisfu Sa'ban kada diampuni Tuhan dosanya. Kenapa? Karena inya membunguli orang banyak. Menyekutukan Tuhan, durhaka lawan kuitan, bermusuh-musuhan sesama orang beriman, kecanduan mabuk, kecanduan bejina, bahasa wahininya kecanduan menjeblay di orang-orang. Ini kada diampuni Tuhan lah. Nah, ini. Nang manipu masyarakat termasuk jua kada diampun Tuhan malam nisfu Sa'ban. Malam nisfu Sa'ban padahal Tuhan maampuni kan, membuka rahmatnya seluas-luasnya. Nah, mudah-mudahan kita termasuk orang nang diampuni Tuhan nah, malam nisfu Sa'ban. Diterima ibadah kita, diterima amal ibadah kita. Mudahan kita masuk orang nang itu kan, karena malam isuk nisfu Sa'ban nah. Nah, jadi pian malam isuk sembahyang maghrib berjamaah, sembahyang sunat, sembahyang tasbih, sembahyang hajat pang, hajat masuk di tasbih sudah. Sembahyang hajat tuh masuk di tasbih sudah. Bila pian ada hajat, sembahyang tasbih, kabul doa pian. Ya kalau sembahyang hajat lagi kada apa-apa lagi sudah. Karena tasbih itu isinya mensucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasin tiga kali, mbah itu Isya, masuk tuh waktu Isya. Mbah Yasin tiga kali itu. Amunnya imbah Isya pian sembahyang tasbihnya, ujar nang makmum, aku lapah sudah kan mulai nang sebelum maghrib tadi betunggu di sini ja, aku bulik ha dahulu istirahat ja, handak ngupi-ngupi, bekipas, beroko-roko dahulu. Ujung-ujungnya kada tegawi. Nah, makanya imbah maghrib nang bagus. Bagus itu. Dan juga mendapatkan pahala. Ujar Nabi, barang siapa mengerjakan sunat, salat sunat imbah fardu maghrib anam rakaat, udilna kasintai asyarata sanatan. Diberi pahala nang kaya orang beribadah 12 tahun. Anam rakaat imbah maghrib. Tadi kada tegawi kita, barang malam nisfu Syaban. Ya kan, ba'diyah maghrib dua rakaat, tasbih empat rakaat, hanya Yasin tiga kali. Masuk kata. Minta ampunan Allah, minta rahmat Allah, minta anugerah Allah, minta selamatakan dunia akhirat. Nah, kita, anak bini kita, dan orang yang kita cintai. Itu apa, sehat panjang umur aja ibadah. Nah, itu kan. Mati takajut pulang lainnya bila sudah umur panjang. Mati takajut. Ingat surga mati, kahandak ya kah? Dah naik kabul. Ngan bakahandak tuh nyaman-nyaman aja ya kalau ingat surga. Nah, ujar malaikat, ujar malaikat, "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah, dzalika huwal fauzul azim." Ikam jangan takutan. Jar Tuhan, bukaakan surga, dibukaakan. Nah, ikam, wadah ikam di sini nah. Kada ingat lagi di dunia. Nah, lalu dimatiakan Tuhan, himung inya. "Alla takhafu wa la tahzanu," ikam jangan takutan, jangan sedih. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Bukaakan malaikat, surga nang wadahinya bukaakan. Nah, jar malaikat. Kada sadar diri lagi, uma nyamannya ya, kada sadar. Mati ya. Nah, nang kaya itu kan. Dan kita mati nang kaya itu berataan. Nah, dalam iman dan takwa. Ada gampangan mati nang kaya itu. Harus rajin lo nuntut ilmu. Ada saatnya merotet kita di warung ya kah? Ada saatnya kita nang begana di majelis nah. Ya ngaran kita hidup ni kan mesti ketuju bakakawanan sepalih, ketuju rotet sepalih. Ya, yang penting waktu pengajian-pengajian, waktu ibadah-ibadah, nah itu kita jaga. Ada kawa jua kita handak nang kaya malaikat beibadah tarus, iya kah? Beibadah tarus, tunduk bejalan, terujuk tiang listrik, bincul kepala. Kada kawa jua. Jadi nang santai-santai saja, itulah kita manusia. Kita rotet di warung tuh niat silaturahmi dapat pahala jua kan. Masya Allah umat Nabi Muhammad teh. Aku handak ke warung dulu ngopi-ngopi aja. Sumat-sumat tetamu kawan. Ya, niat silaturahmi dapat pahala. Ini umat Nabi Muhammad kada gampangan. Bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan sebab sepaling baiknya Rasul, kita pun ujar Imam Busiri termasuk umat nang paling mulia. Nah, sedikit lagi nah. Nah, jadi setan tadi berat untuk mengganggu orang berilmu dan beriman tadi. Oleh karena itu, orang yang ahli ilmu agama dan bersifat wara lebih berat bagi setan daripada menggoda 1000 orang ahli ibadah, tetapi bodoh. Nah, kan? Ahli ibadah cuma bodoh. Nah, nang kaya jadi imam harus fasih bacaannya. Ya, kada fasih bujur barang. Salah kayapa ya kah? Demikian juga setiap orang muslim wajib mengetahui atau mempelajari akhlak yang terpuji dan yang tercela. Nah, jadi yang terpuji diambilnya, yang sudah belajar, yang tercela tinggalnya. Seperti murah hati, nah, kikir, penakut, berani, sombong, rendah hati, menjaga diri dari keburukan, boros, bakhil, menurut agama kayapa kan, dan sebagainya. Karena sifat sombong, kikir, penakut, dan boros hukumnya haram. Tidak mungkin bisa terhindar dari sifat-sifat itu tanpa mengetahui sifat-sifat tersebut serta cara mengambilnya. Oleh karena itu, setiap muslim wajib mengetahui. As-Sayyid Al-Imam Al-Ajal Asy-Syahid Nasiruddin Abul Qasim telah menyebutkan, telah menyusun kitab yang membahas tentang akhlak. Kitab tersebut sangat bermutu dan perlu dibaca karena setiap muslim wajib memelihara akhlaknya masing-masing. Akhlak, harus berakhlak. Pertama, akhlak lawan Tuhan. Menjaga perintah sidin digawi bujur-bujur. Kedua, akhlak lawan Rasulullah, menjaga sunat-sunat Nabi. Ya kah? Jangan menyair no, harat menyair. Kelakuan kada sampuraka, ya kah? Nah, kada mau kaya itu kan. Akhlak lawan kuitan, akhlak sesama orang beriman pulang. Itu. Beakhlak, ada akhlak. Nah, wallahu a'lam. Sampai sini aja dulu, biar kita sambung. Karena pengajian kita nih dua kali lagi, dua kali lagi kan. Hanya kita anu libur sementara dulu kena, insyaallah tuh. Libur sementara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وسلم. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.